Hot Wheels City, linn põleb ja Hot Wheelsi tuletõrje sööstab päästma. Vabasta lõksu jäänud auto, põgene põlevalt sillalt. Auto muudab veepaagis värvi, kihuta läbi leekide. Pärast päästmist jahtu maha ja värv muutub. Leegivõitlejate komplekti kuulub üks värvi muutev auto. Teisi autosi saab juurde osta. Ehite endale ise oma maailma. Hot Wheels!